ان شاء الله نعدو donc ال test نتاعنا, d'accord. Aujourd'hui, on va commencer بال partie هذه, d'accord, وعندنا donc deux chapitres اخرين كي نكملوهم نتعدوا ال partie du test ان شاء الله. D'accord, je vais commencer. اول حاجه donc, oui monsieur. Test. نعم. على ال test وقتاش؟ Pas encore, juste نشوف l'avancement وبعد, d'accord, باش على الاقل يكون خاطر احنا ولينا نقراو كل شيء en ligne, donc الناس كل روحت, ما نرجعوا كان من بعد العيد. On va voir, pas de problème, نجمو نأجلوه بعد العيد 15. C'est nous qu'on va planifier déjà, إن شاء الله. بس donc ان شاء الله donc رمضانكم مبروك وعيد مبارك حتى من قبل فيها, ربي يوفقكم ان شاء الله. به الماكينه كالعاده, donc الناس الكل عندها les machines CentOS. بالنسبه donc bien sûr باش نحل donc PuTTY, j'accède distance la remotely, donc l'adresse IP نتاع الماكينه نتاعي donc 172.16.1. D'accord, 83. Donc, je vais connecter et je vais essayer, bien sûr, de faire les pratiques, d'accord, en temps réel. Donc, je vais partager le cours. شوية أخرى dès que تكمل ال formation نبعث لكم ال cours déjà format PDF. Bon, je pense que vous avez trouvé ça donc à partir من الجمعة اللي فاتت بعثته déjà لل groupe الأول. Donc, on va commencer à travailler en ligne de commande. On va être familiarisé, bien sûr. Vous pouvez poser les questions à n'importe quel moment. La formation, c'est partagée pour le monde. D'accord. Donc, أي question, أي استفسار. Donc, n'hésitez pas à ربي يفضلكم. Ben, on va commencer pour accélérer un peu. في ال partie هذه شنو باش نحكي؟ في ال partie الاولى donc travailler ligne de commande, باش نحكي شويه bien sûr على l'environnement ou bien ce qu'on appelle l'interpréteur de commande bash. باش نحكي على ال commande echo, باش نحكوا على ال commande comment afficher, d'accord, le manuel des commandes. Bien sûr نحن تعرفوا انه donc هذه ال commande كيما l'équivalent de CMD في Windows déjà, d'accord. J'exécute la commande, telle que par exemple la commande ls تعطيني liste déjà des fichiers. Je peux utiliser par exemple liste -l pour afficher plus d'informations. يعني اي commande نكتبها sera traitée par le process, d'accord, وي afficher لي bien sûr le résultat. Donc ال terminal اللي عندي هذا déjà, d'accord, اللي géré par un interpréteur de commande qui s'appelle généralement كي نعمل ps يعطيني c'est le bash, d'accord. L'interpréteur par défaut c'est bin bash. Bash, c'est pour indiquer Bourne Again Shell. BA, Bourne Again Shell, c'est l'interpréteur de commande, d'accord. Bien bon, على فكرة في Linux il y a beaucoup, hein. Il y a le SH, il y a le bash, il y a le KSH, il y a le CSH, donc il y a beaucoup déjà, d'accord, donc d'interpréteurs de commande. Par défaut, pour les environnements, donc presque la famille de Red Hat كلها, يعني Oracle Linux, Red Hat, CentOS, Fedora, même حتى ال famille Debian, Ubuntu, Kubuntu, Debian, كلهم l'interpréteur par défaut bash. Parmi l'avantage de bash, عنده beaucoup de paramètres d'environnement déjà, donc qui sont déjà utilisés في les environnements par défaut. Ben, parmi les paramètres عندي l'affichage هذا, d'accord. L'affichage هذا اللي تشوف فيه donc les accolades, اسم ال user root, arobase اسم ال hostname تاع ال machine, tilde اللي هو pour indiquer راهو le home courant, و bien sûr بعد ي afficher لي bien sûr ps, d'accord. Bien sûr, tilde اول حاجه je suis donc l'user root, c'est avec la commande id pour identifier donc l'user root, d'accord. Lorsque j'exécute la commande pwd يعطيني /root, d'accord. Donc tilde هذه c'est indique انه راني je suis sur le home نتاع ال user courant. اذا كان راني في ال root déjà, d'accord, راني في ال home نتاع ال root نتاعي. اذا كان je suis في sur un autre emplacement, peu n'importe, مثلا /etc اللي هو ال de configuration, يكتب لي donc etc. Donc ال tilde هذه c'est pour indiquer راني في ال home courant déjà, d'accord. بس l'affichage نتاعي اللي هو هذا اللي défini par un paramètre, d'accord, qui s'appelle PS1. PS1, c'est pour indiquer prompt shell. PS, c'est prompt shell 1, d'accord. Je vais afficher ça. على فكره les variables في ال machine Linux, d'accord, sont affichés par la commande echo dollar le nom de variable. Donc echo dollar اسم ال variable, d'accord, peu n'importe. Généralement, les variables en majuscule, ce sont des variables système, d'accord. يعني كي تراها majuscule, généralement des variables système, و les variables simples هما généralement يتكتبوا minuscule, d'accord. Donc PS1, donc ال format نتاعي هذه شنو هي ال signification تاعها؟ Signification de backslash u هذه c'est pour indiquer user, le backslash h, c'est pour indiquer le hostname, le backslash w, c'est-à-dire le working directory, d'accord. Donc اذا كان حاب نبدلها نجم je peux changer ça, نجي PS1, le nom de la variable, d'accord, تساوي simple quote, bon, je dis n'importe quoi, donc parenthèse hello par exemple. Donc j'ai par exemple deux groupe 2 si vous voulez changer ça, d'accord. وبعد نحط par exemple étoile étoile و sample code. Donc توا اي commande نكتبها déjà تنجموا تشوفوا معايا. Donc pwd, déjà je tape donc cd, commande ls, donc le prompt نتاعي déjà تبدل, d'accord? Donc ولا déjà donc hello جي. علاش؟ خاطر c'est la variable, d'accord, اللي تلهي به c'est PS واحد, d'accord? Donc تنجموا تشوفوا déjà حتى echo PS واحد déjà est affiché comme ça ولا, d'accord? ما عادش ولي يعطيني retour de chariot, d'accord? Donc هنا il y a beaucoup de changements qui sont déjà, c'est simple. Donc pour changer les prompts كما عندي هنا وضح دواحي, je peux changer ça, d'accord, avec le variable ps1 déjà, ok? باهي, entre autres, donc تو باش نحكي على séquence de commandes. Pour exécuter une liste de commandes, généralement نستعمل bien sûr les terminaux نتاعي. لكن كي تلاحظوا نحب نلانسي مثلا نحب ندخل par exemple sur le dossier /etc, ok, et je tape la commande ls -l على ال fichier passwd. على فكره ال fichier passwd يتسمى ال base de données d'utilisateurs في Linux. يعني ال fichier هذا فيه liste d'utilisateurs في الماكينه Linux كلها, d'accord? وكل ligne, d'accord, عنده 6 champs. كل ligne utilisateur وكل déjà donc ligne هو utilisateur فيه يتقسم ل 7 champs او fields, d'accord? لو نمشي نعمل par exemple tail, tail généralement تافيشي ال 10 سطور الاخرانيين, d'accord, de le fichier passwd. نجمو تشوفوا donc عندي utilisateur qui s'appelle CentOS مثلا, d'accord? اسمه هذايا ال user CentOS. ال champ الثاني اللي هما séparés par deux points. ال champ الثاني c'est X pour indiquer password. C'est logique ان ال mot de passe ما تكونش déjà هنا, d'accord? C'est pour indiquer ال mot de passe موجوده في un autre fichier déjà, donc ما نشوفوش avec les permissions العاديين. هذه c'est pour indiquer ال user déjà ID. نجمو تشوفوا معايا déjà, d'accord, plutôt donc نعمل ID CentOS puisque نحكي على CentOS, d'accord? Donc CentOS ال user ID نتاعو c'est 1000 اللي هو ال champ هذا c'est 1000. ال champ الثاني, plutôt الرابع اللي هو 1000 الثانيه ال 1000 numéro 2 اللي هي في ال position numéro 4, c'est le groupe نتاعي 1000. ال champ 5 اللي هو يسمى le full name, d'accord? Après, le home, c'est le champ déjà, d'accord, numéro 6 plutôt. Donc اللي بعده c'est le bin bash déjà, ok? Donc عندي champ الاول, champ ثاني, champ ثالث, champ رابع, champ خامس, champ سادس, plutôt 7 champs, d'accord? Donc plutôt c'est 7 champs. Entre autres, donc le bin bash, dès que connecté بال session بال user نتاعي اللي هو user CentOS, dès que نحل بي session, automatiquement l'interpréteur de commande مش يكون /bin/bash, d'accord? L'objectif نتاعي شنو؟ انا تو نحب نعمل cd /etc وفي نفس الوقت نلانسي ls -l passwd، يعني نكزيكيت ال commande هذه مع ال commande هذه في نفس ال ligne, d'accord? هنا donc نستعمل le point virgule, exécuter séquentiellement des commandes l'une après l'autre indépendamment من الاولى تخرج erreur ولا ما تخرج erreur. يعني لانسي الثانيه اي بعد لانسي déjà, d'accord, plutôt لانسي الاولى ونتعدى لانسي الثانيه. Donc cd /etc نعمل point, d'accord, donc ls -l passwd, d'accord? Donc نجمو تشوفوا déjà كنت تحت ال tilde هنا, d'accord? Maintenant, après cette commande, je suis déjà sur /etc déjà. Ok, j'ai exécuté la commande, وعطاني d'accord plus d'informations. بالنسبه توا اذا كانت تحب تلانسي شوف معايا double et commercial, donc exécuter la commande numéro 2 c'est seulement si la commande numéro الاولى s'exécute sans erreur. يعني ce qu'on appelle et logique. يعني لانسي الثانيه اذا كان الاولى تلانست correctement. واش معناها une commande تلانست correctement, d'accord? Une commande تلانست correct مثلا كي نلانسي une commande ll هكا يقول لي commande not found. كيفاش نعرف est-ce que ال commande هذه تلانست correctement ou bien non, d'accord? نجم مثلا نعطي ll commande موجوده, d'accord? لكن نجم نعطي ll par exemple un fichier qui s'appelle, je sais pas, je dis n'importe quoi, ال fichier n'existe pas. يعني ماهوش tout commande not found, c'est-à-dire donc erreur. ينجم يكون les fichiers ولا les, d'accord, ولا les arguments ينجم يكونوا غالطين. Donc ثم ce qu'on appelle écho dollar déjà, d'accord, interrogation. لو ال commande تتلانسا correcte كي نلانسي عليها écho dollar, généralement c'est zéro. مثلا اذا كان fichier dossier not found, ال code d'erreur c'est 2. Commande not found بال façon هذه مثلا لو نكزيكيت مش يقول لي 127. يعني اذا كان ال commande اللي قبلها بالضبط قبل كلمه écho, d'accord, اللي هي في l'exemple نتاعي c'est la commande ll هنا, d'accord? اذا كان zéro, c'est-à-dire la commande s'est exécutée sans erreur, problème ما عندها حتى مشكله déjà. اذا كان ال retour نتاعها zéro, donc ال commande خدمت jusqu'à la fin و déjà avec donc qui a quitté déjà avec succès. Autrement, l'exécution صارت convenablement. Si l'exécution تاع ال commande اللي قبل صار فيها erreur, indépendamment de l'erreur, soit commande not found, soit donc problème de fichier, problème d'argument, problème d'accès, peu importe déjà l'erreur, généralement c'est autre que zéro. يا zéro autre que zéro بالنسبه لنا donc erreur. يعني هنا ال test نتاعي exécuter commande الثانيه si seulement si déjà الاولى صارت sans erreur، يعني serveur Linux déjà يعمل لي check. اذا كان تحب تلانسي la commande numéro 2 si et seulement si la commande الاولى a renvoyé une erreur ou bien ce qu'on appelle le ou logique. يعني هنا true les deux، هذه true donc تعدل الثانيه، واذا كان هذه غلطه يتعدى bien sûr الثانيه، عباره كانها ou logique. وهذيك عباره الاولى plutôt الثانيه كانها c'est and logique. Entre autres, donc, deux et commercial, donc, indique انه déjà, donc, عندي commande sont exécutées, d'accord, ورا بعضهم. إذا كان الأولى true, alors يتعدى للثانية. ال et logique ou bien ce qu'on appelle le double pipe، هذا يسمى العمود هذا، d'accord, بالعربي donc c'est le pipe, d'accord, double pipe tout simplement. C'est pour indiquer si la commande الأولى est exécutée donc avec erreur, alors يتعدى لل commande الثانية déjà. نحكي على ال point déjà 4 اللي هو c'est qu'on appelle le et commercial déjà. Le et commercial, généralement, c'est il exécute déjà, d'accord, donc un process ولا service ولا déjà commande en background. ايش معناها؟ في l'exemple نتاعي توا شنو باش نعمل؟ باش نحل donc une nouvelle session، باش نكونكتي déjà بال user CentOS، donc SSH CentOS، l'adresse IP نتاع الماكينه نتاعي 127 6 1 donc 83 هكا، très bien. Donc CentOS, d'accord. Donc je peux utiliser par exemple Firefox، باش نحل Firefox, d'accord. Donc Firefox مش تلانسا logiquement في l'environnement نتاعي، لانسيتو déjà. شوف هنا كتب لي الفوق شباب، كتب لي ongl ong2 gl2.sat.linux.com.tn. يعني autrement j'ai exécuté Firefox اللي هو في الحقيقه متلانسي في الماكينه نتاعي هذه، d'accord، لكن l'affichage نتاعي صار في الماكينه externe, d'accord شباب. باهي، ال souci نتاعي مش هذا. نعم، ال souci نتاعي تو نحب نرجع نكتب des commandes في ال terminal نتاعي. لو نكتب اي commande ما عادش يعطيني انا. علاش؟ خاطر Firefox اللي déjà exécuté en foreground، ما عادش يعطيني la main باش نكتب les commandes. Donc l'objectif نتاعي ماذا بيا نبدل l'exécution de Firefox en background, d'accord. هنا في ال volet هذا ثم deux scénarios ou bien deux méthodes. ال méthode الاولى نمشي نستوبي ال Firefox وبعد نفورسيه déjà donc en background، او نكيلي ال Firefox، يعني نسكر déjà ال fenêtre ال Firefox ونعاود نحلها en background, d'accord. به كي نعمل donc contrôle C généralement يتسكر، نجم نلانسي Firefox بال et commercial. Bon، هذه simple على الاخر، déjà يتحل لي Firefox كما شفتوا تو déjà ويعطيني la main pour taper les commandes, d'accord. J'exécute les commandes, donc عندك ال terminal, amusez-vous avec, d'accord. Mais ال souci نتاع هذه كيما حكيت donc déjà لازم تسكر déjà donc ال Firefox, OK. اللي السيناريو الثاني او méthode numéro 2، donc نلانسي Firefox بال façon هذه كيما déjà لانسيتو من الاول، ما يعطينيش la main. شنو نمشي نعمل تو؟ تجي تقول لي لا ماذا بيا ما نسكروش. علاش؟ خاطر عندي beaucoup de fenêtres، حال مثلا beaucoup de fenêtres مثلا حاليا ما نحب نسكرهم déjà, d'accord. نولي في ال phase هذه نمشي نعمل contrôle Z، نستوبي Firefox, d'accord، ونجي نقول له bg امشي تكزيكيوت en background. على فكره stop, c'est-à-dire اي commande لانسوها déjà ما عادش يعطيكم la main، يعني خاطر Firefox ne répond plus. علاش؟ خاطر il est stopped, d'accord. Firefox stopped، يعني اي select اي اكسيون تعملوها ne répond pas bien sûr, d'accord. باش نولي نرجعوا en background ونكتب bg la commande، تنجموا تشوفوا معايا déjà il a pris les select توا, d'accord. Donc il a pris les select نتاعي déjà توا وتلانسوا bg pour laisser déjà les scripts ou bien les services اللي exécutés en background في ال terminal courant, c'est la commande jobs. Jobs نعرف انه déjà عندي Firefox اللي راني en background. نجموا تلاحظوا déjà انه زاد déjà كي كتبت له bg déjà زاد ال et commercial وحدها automatiquement، ما زدتهاش déjà, d'accord. Donc la commande job تعطيني ال liste كلها. Donc نجم نستعمل Firefox، نجم نحل les onglets، نجم نحل اللي نحب عليه, d'accord. Mais finalement, d'accord, donc j'ai Firefox, mais aussi je peux utiliser les lignes de commande كيف كيف, d'accord. كي نحب تظهر لي نرجعوا foreground, j'exécute la commande fg foreground، يولي وقتها ما عادش يعطيني la main، يولي ياخذ déjà, d'accord. Donc ما عادش يعطيني la main, bien sûr vous pouvez exécuter تحل تحب, d'accord, donc من غير حتى مشكله. Donc اذا كان تحب ترجع contrôle Z bg, d'accord، حب هذوما donc يولي parmi donc les réflexes اللي عندكم déjà, d'accord. به هنا عندي un petit exemple de changement, on a déjà changé ça, mais نحب نحكي لكم comment créer des variables simples. بالنسبه ل création de variables simples، مثلا نجي var par exemple 1 تساوي par exemple bonjour. Ici donc je tape bonjour, je vais créer donc ال variable تعطي الاسم نتاعها égal شنو هو ال valeur, d'accord. Par exemple var 2 égal, je dis n'importe quoi, par exemple GL2, var 3, d'accord, par exemple égal groupe, d'accord, 2. Maintenant, pour afficher déjà la valeur, d'accord, d'une variable, echo. دولار كما حكينا اسم ال variable var واحد، d'accord. نحب نفيشي زوز ورا بعضهم، donc dollar var plutôt، donc dollar var 2، d'accord، ونزيد dollar var 3. Bien sûr مش afficher déjà bonjour GL2 GR2، d'accord. Donc je peux utiliser، peut afficher، d'accord. على فكره، juste نحب نحكي على ال commande export. شنو هي ال commande export؟ به شباب، ps donc شعطاني هنا؟ Bien sûr عطاني déjà beaucoup منهم، déjà Firefox، déjà web content، هذا c'est Firefox، d'accord. Donc il y a Firefox، Firefox، ainsi de suite. Pour tuer le processus Firefox، نجم نكيليه بال processus نتاعو هذا، كيما نجم نمشي نسكرو بال fenêtre هذه، كيما نجم نكيليه بال commande، كيما نجم نعمل kill all، d'accord. Donc kill all، نعطي الاسم نتاعو déjà Firefox، généralement يتسكر. Déjà لاحظتوا تسكر، حتى كي لانسي ps non plus Firefox. يعني هنا kill all la commande، نعطيه الاسم او نعطيه kill ونعطيه déjà ال ID نتاعو، ce qu'on appelle process identifier. باهي، il y a une option qui s'appelle F. F تعطيني plus d'options. اش معناها؟ تعطيني على كل processus شكون ال user نتاعو اللي لانسيه، شكون ال PID، process identifier، وشكون الاب نتاعو او parent process identifier، و start time و exécuté في terminal و quelques informations de temps de CPU، déjà قداش ماخذ CPU، d'accord. Donc quelques informations seront affichées. باهي، echo dollar، نعاود نحكي، donc echo dollar var واحد par exemple. شنو باش نعمل تو؟ باش نمشي نلانسي كلمه bash، d'accord. Qu'est-ce que j'ai exécuté؟ J'ai exécuté la commande bash، لكن تشوفوا معايا qu'est-ce que j'ai maintenant. Je suis sous le bash اللي ال ID نتاعو 3474، الاب نتاعو ال parent اللي هو 2243، اللي هو تنجموا تلاحظوه هو هذا déjà. يعني ال bash كي لانسيت commande bash، في الحقيقه ال serveur Linux شنو عمل؟ لانسا un autre petit bash تحت ال bash parent اللي هو ال bash نتاعي هو هذا. يعني j'ai créé un fils bash، j'exécute les commandes اللي نحب عليه sous ال bash parent. هذاك علاش كي نعمل توا echo dollar var واحد، d'accord، ما في حتى شيء. علاش؟ خاطر les variables نتاعي sont déjà déclarées حد محد ال bash اللي ال parent plutôt، donc ال PID نتاعو 2243، لكن توا موجود في un autre bash ال ID نتاعو 3447، ال fils نتاعو، خاطر هذايا يسمى parent نتاعو PID، P parent process identifier. علاش ال notion في Linux راهو اي processus يتلانسا ديما عنده الاب وعنده les fils و fils و fils، d'accord. علاش؟ خاطر يستعمل في ال famille Linux، c'est la fonction fork، d'accord. Donc il va créer les fils، les fils. ديما في Linux ثم parent واحد وثم les fils، les fils، les fils، d'accord. Donc كي نخرج، نحب نخرج من ال bash، نعمل exit، d'accord. لو نمشي نعمل echo var موجوده. كي نحب نردها permanente ونحبها visible على les bash و les sous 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 كلهم bash، j'utilise la commande export، export var 1، d'accord. لو نمشي تو نعمل bash par exemple ونعاود نمشي نعمل echo، مش هتلاقيني var 1. لو نمشي نعمل bash اخرى ونمشي نعمل bash اخرى، peu importe، déjà ديما لو نمشي نعمل echo نمشي هذه موجوده، d'accord. وهذه هي très essentielle، خاصه في déclaration des variables وتحبها déjà lisible على les fils، fils، fils كلهم، c'est la commande export، d'accord. Rendre tout simplement la variable visible pour tous les shells et bien le programme. توا كي نحب نافيشي liste des variables، j'utilise la commande env. La commande env، على فكره هنا مش تلقى liste des variables اغلبيتهم en majuscule، donc مش تلقي ls color، d'accord، ومش تلقي déjà donc tel que language، شنو هو ال langue نتاعي، الماكينه نتاعي منين connecté، home، pwd، d'accord، ومنهم déjà ال variable 1 déjà، ومنهم عندي shell. Donc env، c'est pour indiquer environment. Donc cette commande affiche les variables d'environnement في ال terminal نتاعك. D'accord. Même les variables، d'accord، système اللي هما majuscules، même les variables simples كيما شفنا déjà، donc ال variable وين هذه var واحد. D'accord. باهي. Il y a une autre qui s'appelle set. Commande set تافيشي لي شنو؟ تافيشي لي les variables d'environnement، même aussi les fonctions ou les alias. Donc set، d'accord، تافيشي لي les variables d'environnement et tout ce qui est déjà les fonctions، si vous avez des fonctions. على فكره هذوما خاطر انتم كي تديماروا بال système تاعكم، d'accord، ثم une liste de variables، d'accord، ils sont hérités de l'ouverture de session. Généralement c'est le fichier qui s'appelle bash profile تحت etc، d'accord. Donc هذا ال fichier، donc عندي bash rc déjà وعندي déjà le fichier، d'accord. لحظه شباب بالله، seconde اعطيني. عسلامة، désolé شباب، donc juste التليفون نتاع خدمة. به، donc تو نحكوا عليه هذه في ال création d'utilisateur، d'accord؟ يا الله، sept، اذا كان عندكم une variable تحب déjà تنحي ال variable، تنحي ال valeur نتاعها، d'accord، effacer le contenu d'une variable، vous pouvez utiliser la commande unset training ولا unset formation déjà. Donc formation اسم ال variable، echo pour afficher déjà، OK. به، نحب تو نحكي على ال quote، d'accord، double et le quote simple. ناخذ un exemple pratique. باش نعمل توا pwd، vous pouvez voir، donc je suis توا مثلا تحت /home/centos، نحب نافيشي echo bonjour، d'accord، je suis par exemple under directory اللي هو le résultat de la commande pwd. شباب، l'objectif نتاعي c'est simple، donc نحب نكتب راني je suis تحت ال directory نتاعي اللي هو le résultat de pwd. لو نكزيكيت بال façon هذه، مش افيشي لي، مش افيشي لي pwd en tant que chaîne de caractères، en tant que يعني texte، d'accord. Si besoin d'afficher la valeur tout simplement donc ou le résultat d'une commande، شنو لازمني؟ نستعمل dollar parenthèse، OK. يولي يقول لي je suis under dir /home/centos، d'accord. به، هذه c'est double quote. اذا كان نحب نلانسي simple quote، توا نجم تشوفوا معايا simple quote، il va annuler l'interprétation نتاعها. Est-ce que vous avez remarqué ça؟ Donc bonjour، je suis under dir، لكن افيشها كما هي. Juste différence انه ال double quote يا شباب، ال double quote راهو il indique au interpréteur de commande باش يمشي يقرا le contenu، لو ثم دولار، لو ثم اي اكسيون يكزيكوتها، d'accord. Donc يعمل interprétation ال contenu entre les double quotes. اذا كان عملته entre simple quote، c'est-à-dire il va annuler اي interprétation في وسطها، هي في كما هي بالضبط، d'accord شباب. Donc هذاك علاش si نهار اخر عندكم، d'accord، affichage de des variables وغيرها، d'accord، مثلا نجم نعاود double وهنا نزيد له par exemple dollar var واحد، OK. تنجموا تشوفوا déjà كتب له bonjour، je suis bonjour، عطاني هنا ال valeur déjà de la variable var الاولى. السيناريو الثاني déjà او la syntaxe الثاني pour afficher ça، نجم نستعمل ce qu'on appelle les quotes inclinées اللي هما déjà ALGR 7، OK. Donc ALGR 7 qui permet de afficher. يعني هنا faites attention يا شباب، les deux solutions ولا possible اني نجم نافيشي، d'accord، donc résultat d'une commande في وسط une chaîne، c'est dollar parenthèse ou bien les quotes inclinées اللي هما ALGR 7، d'accord. بالنسبه bien sûr في ال clavier، bien sûr AZERTY déjà، d'accord. Donc parmi les variables كيما حكيت في ال bash كي عملنا نحن déjà، vous pouvez voir، lorsqu'on exécute la commande env، عطاني une grande liste déjà de variables، d'accord. Donc منها déjà ال variable user، d'accord. Donc هذاك علاش كي نحكي هنا donc في les variables de bash، il y a une liste de variables qui sont déjà prédéfinies حاضرين، d'accord. Il y a une commande history intéressante برشا، ال commande history اللي هي تعطيني ال liste des commandes que j'ai déjà exécutées. تنجموا تشوفوا معايا هذوما liste des commandes اللي لانسي فيهم déjà، d'accord. Donc يعطيني liste des commandes، على فكره يعطيني même حتى ال ID نتاعهم déjà. ثم une variable اللي هي système، ثم variable système qui s'appelle hist، نجم نعمل double tab يعطيني qui commence déjà par hist، اسمها hist file. شباب، l'historique نتاع les commandes، كي نعمل arrêt نتاع ال machine نتاعي ولا نعمل redémarrage نتاع ال machine نتاعي، bien sûr l'historique de mes commandes seront enregistrés وين؟ Dans un fichier qui s'appelle bash history، d'accord، défini par cet emplacement بال variable هذه، d'accord. Question اخر، ال hist size، d'accord، قداش ال serveur Linux، نحكي par défaut bien sûr، قداش ينجم يسجل لي من historique de commandes؟ توا وصلنا ل 110، d'accord، 109 و103 و102. Donc par défaut يسجل لي 1000 commandes، اذا كان فات ال 1000 ديما يخلي لي ال 1000 الاخرانيه، d'accord. وعلى فكره ال bash هذا ال point هذه c'est pour indiquer c'est un fichier caché، d'accord. Donc c'est un fichier caché tout simplement qui contient liste des fichiers. على فكره لو نصنع 100 utilisateurs في الماكينه Linux، مش يكون على كل واحد عنده sa propre fichier history، bash history، d'accord، c'est bon. بس شباب، كي نحب تو نعطيكم معلومه صغيره، نقول لكم exécuter la commande اللي هي quelle commande هذه 95، سواء نمشي نعمل copier coller ولا نطلع بال flèche هكا بالفلاشات، او نمشي نعمل exclamation ونكتب له 95، d'accord، نمشي لانسي la commande ps، d'accord. Donc ça c'est raccourci حلو برشا déjà، يعطيكم beaucoup de raccourcis. Déjà il y a pas d'autres optionnalités، vous pouvez les voir après. Maintenant on va passer le point numéro 2، je vais parler هنا de pas mal de fichiers، pas mal déjà de commandes plutôt. D'accord. Je vais introduire bien sûr une liste de commandes. خاطر لازم bien sûr un administrateur système Linux لازم يكون être familiarisé bien sûr avec pas mal de commandes, d'accord, pour les checks. احنا bien sûr في ال formation تاعنا نجموا بعد تعملوا donc des récaps ولا تعملوا des résumés. كل مره on va traduire pas mal de commandes, d'accord, وكل راهو ال cours lié لبعضه déjà, c'est une continuité bien sûr. في ال partie هذه مش نحكي على ال commande déjà cat. Cat, cette commande, elle permet d'afficher le contenu du fichier. مثلا نجي نقول لكم اعطوني quelques informations على ال mémoire de serveur Linux, d'accord. على فكره donc l'information موجوده sous un fichier qui s'appelle proc meminfo. ال fichier هذا في الحقيقه meminfo, memory information, qui contient des informations على ال mémoire, d'accord. Pour afficher le contenu de file, نجم نمشي نعمل cat slash déjà proc mem bien sûr info. يعطيني déjà des informations على ال mémoire. Bien sûr الماكينه نتاعي هذه, cette machine, عطيتها 2 giga de mémoire. Free maintenant, c'est 500 mégas. Les disponibles presque donc 127. عندي notion de buffer و cache هذه في Linux. Il y a عندي beaucoup d'informations. ال taille de swap حكينا عنها déjà اول مره déjà. Donc عندي il y a beaucoup. Est-ce que تستعملوا في ال huge page, d'accord, ou bien non? Donc يعطيني des informations. على فكره ال cat كي تلاحظوها تفشيل ال contenu كامل. Donc باش نطلع انا الاول سطر لازمني نطلع, d'accord, مثلا بال souris ولا غيره. Donc l'inconvénient de cette commande تفشيل ال contenu كامل. لو taille fichier كبير برشا مش يفشي لي déjà كامل, d'accord. Donc il y a une autre commande qui s'appelle less, LES, d'accord. Donc تفشي لي بال page بال page. Donc تفشي لي اول ligne اللي هو déjà memory total هذا اول ligne déjà, d'accord. Dès que توصل لل terminal نتاعي تنجم تكليكو على espace يفشي bien sûr بال page بال page ولا تنجموا تطلعوا بال flèche بال flèche, d'accord. Donc ça devient plus flexible déjà اذا كان خاصه نحكي ديما على fichier كبير شويه, d'accord, OK. ثم une autre commande qui s'appelle tac تفشي لي ال fichier من اخر سطر لاول سطر يعني تفشي لي ب l'inverse, d'accord. عندي une autre donc commande qui s'appelle NL, number line, d'accord. مثلا نجي نقول لكم توا حكيت لك قبل على ال fichier déjà /etc passwd, fichier passwd تفشي لي liste d'utilisateurs, d'accord. Donc liste نتاع les utilisateurs كلها. كي نحب توا نافيشي donc l'affichage avec nombre de lignes, je peux utiliser NL tout simplement. J'exécute, donc يفيشي لي par nombre de lignes déjà. Donc يزيد لي, d'accord, à gauche على اليسار nombre de lignes. Donc نجم نلاحظوا déjà ال fichier نتاعي في 26 سطر, d'accord, 26 lignes. على فكره est-ce que la commande NL, d'accord, donc بدلت في ال file? Sinon, d'accord, donc juste c'est côté affichage, OK, number line. Maintenant عندي donc une autre commande qui s'appelle cat, bon, mais مش AT mais c'est CUT déjà, d'accord, permet d'afficher certains champs d'un fichier donné. حكيت قبيله قلت ال fichier هذا passwd, c'est un fichier standard. Autrement, donc كل ligne فيه 7 champs déjà وبين ال champ وال champ ال séparateur نتاعي نقطتين, deux points, d'accord, يعني délimiteur نتاعي نقطتين. كي نجي نقول لكم توا اعطوني ال champ الاول, champ numéro 1 في ال file, donc c'est la commande, c'est simple, c'est cat moins d. شكون ال délimiteur نتاعي؟ ال séparateur, c'est نقطتين, plutôt c'est deux points. Quel champ? C'est le champ الاول, donc moins f 1, field واحد من اي fichier؟ من ال file نتاعي passwd, OK. يب يفيشي لي champ الاول. كي نحب نفيشي مثلا ال champ الثاني, d'accord, je peux taper 2 يعطيني colonne X. نحب نفيشي مثلا ال champ الاول وال champ الخامس مثلا يفيشي لي donc هكا virgule 5. كي نحب نفيشي مثلا من ال champ الواحد للخمسه نعمل généralement signe moins, d'accord. Donc là, donc نعمل history, donc ال virgule هذه champ واحد et champ 5, moins, c'est-à-dire intervalle champ من الواحد déjà ل 5. Maintenant نحب نحكي شويه على ال commande déjà sort. Sort commande حلوه برشا تعمل لي tri déjà اسما على مسمى هي sort, c'est pour trier déjà, d'accord. باهي question تاعي, ce n'est pas beaucoup compliqué. Maintenant نشوف نعمل مش نابليكي la commande sort على ال fichier passwd. تنجموا تلاحظوا معايا déjà ال résultat نتاعي. باهي باش تطلع من الاول شو عندي هنا؟ رتبهم لي بال alphabétique, donc A D A V B I C E C H I S. احنا ماشيين donc مرتبين alphabétique sort, d'accord. باهي عندي question صغيره تاع afficher ال taille des dossiers ولا اعطيني اكبر dossier تحت slash trié par taille. اول حاجه slash هو شنو؟ pwd slash هو سيل الرصين. كي نعمل ls slash او ls moins l, format long, يعطيني déjà liste des dossiers sous slash. كي نزيد على فكره ال taille هذه، ال champ هذا اللي تشوف فيه déjà اللي هو 7 ولا 4096، هذا يعطيني les tailles. Mais par contre يا شباب، المعلومه المهمه جدا انه راهي ls moins l تعطيني taille صحيح pour les fichiers mais non les dossiers, d'accord? يعني ال taille des fichiers, c'est صحيح، تعطيني ls moins l تعطيني taille réelle pour les fichiers, mais pour les dossiers, c'est non. كي نجي نعطيكم نقول لكم اعطيني taille des dossiers، وقتها في ال cas هذا نتاعي la commande ls ماشي هي donc la meilleure solution. Donc la solution, c'est la commande du, disk usage او directory usage, d'accord? Donc du, j'exécute la commande, donc du توا j'exécute la commande du باش يعطيني وين انا موجود, d'accord? Puisque ما عطيتش حتى emplacement، كي نعمل pwd, déjà je suis تحت ال home. Donc قلت له du، عطاني tous les dossiers, tous les fichiers. نجم تشوفهم مرتبين en octets déjà, d'accord? Donc مرتبين déjà بال taille نتاعي. اذا كان نحب توا نقول له اعطيني récap، نجي نقول له moins s, c'est pour indiquer summary، يعني summary يعني يعطيني ال récap نتاعهم، يعني يعطيني ال taille نتاعهم الكل, d'accord? Sinon نجم نعمل s étoile, d'accord? تنجم تشوف déjà ال taille نتاع les dossiers نتاعي, c'est vide، فيهم حتى شيء déjà, d'accord? باهي، باش نمشي توا تحت ال root. Donc su moins, su, c'est pour indiquer switch user, signe moins, d'accord? Je tape bien sûr mot de passe. نجم توا باش نعاود باش نمشي نعمل du moins s slash étoile. كي نعطي هذه، عطاني ال commande, c'est simple، عطاني ال dossier bin déjà فارغ، dossier boot déjà ما يقارب فيه presque 185 méga, d'accord? Donc slash etc slash home. تو نحب نرتبهم هذوما, d'accord? Donc نولي نمشي نعمل pipe, d'accord? Pipe, c'est-à-dire résultat de la commande الاولى مش يولي ال input de la deuxième commande، ويجي لانس عليها commande sort. لكن كي تلاحظوا هنا كلمه sort، شوف كيفاش رتبهم: 0 0 0، كتب لي 1 8 2 9 9 3 1 3 2 4 0. Donc رتبهم كاينها chaîne de caractères. Or انا نحب شنو شباب؟ تشوفوا معايا l'option n, trier dans l'ordre numérique. Donc شنو لازمني؟ لازمني نجي نقول moins n, d'accord? Donc عطاهم لي تو مرتبين, d'accord? Vous pouvez remarquer que ال dossier الكبير اللي عندي, c'est 400 mégas déjà ou bien, d'accord? Donc ال dossier déjà نتاع ال file هذا نتاعي déjà, d'accord? Donc ou plutôt, donc c'est 4 gigas, donc IE7, c'est 4 gigas taille نتاعو, d'accord? Slash var, c'est environ. Sinon نجمو نستعملو par exemple اذا كان تحب تافيشي donc format direct human readable بال méga ou بال giga, vous pouvez ajouter l'option h. Donc h, c'est pour indiquer human readable. Déjà تشوفوا notre IE7, c'est presque 3.9 gigas، الاخرى c'est 32 kilo et ainsi de suite, d'accord? Donc على فكره la commande sort, très intéressante, d'accord? بس head and tail, d'accord? ال fichier اللي كنت نحكي عليه توا، donc les passwd، نحب نافيشي مثلا 10 ال 10 premières lignes, c'est la commande déjà head اسم ال file slash etc passwd. Donc تعطيني 10 سطور الاولى, d'accord? نحب نافيشي مثلا خمسه سطور الاولى، donc نجي نقول له moins 5, OK? يعطيني السطر الاولاني برك، c'est moins 1, OK? نحب توا نبدا من الاخر، يعني نافيشي من اخر ال file، donc c'est la commande tail, déjà tail, donc اسم على مسمى déjà، اسم ال file passwd. Donc passwd، على فكره passwd كما حكيت، نعاود، passwd هو ال fichier principal نتاعي. La commande head تافيشي ال 10 سطور الاولى. اذا كان تحب plus que ولا اقل، vous pouvez utiliser moins nombre de lignes. Tail par défaut تعطيني 10 سطور الاخرانيين. اذا كان تحب مثلا زوج سطور الاخرانيين par exemple, vous pouvez utiliser مثلا, je sais pas, par exemple moins 4، يعطيك الاربع سطور الاخرانيين. السطر الاخراني مثلا moins 20, d'accord, par exemple, d'accord? Donc على فكره la commande tail مستعمله برشا برشا، خاصه d'accord في ال check نتاع les logs على les serveurs Linux. على فكره ال commande tail عندها une option, d'accord, اسمها moins f, d'accord? Option moins f, donc tail moins f. الفكره نتاعنا شنو هي تو؟ Moins f تعطيني اي modification في ال fichier en temps réel. يعني كي نحل اي fichier بال commande tail avec l'option moins petit f, d'accord, يعطيني اي modification de file immédiatement. على فكره باش ناخذ l'exemple نتاع /var/log/message. ال file هذا يا شباب, c'est fichier principal, fichier يتسمى fichier de log نتاع les messages اللي جايين من noyau Linux وجايين من اي service. يعني اي service في Linux لو عنده erreur, débogage، راهو مش يكتب تحت ال file هذا. يعني ال fichier هذا لازم يكون ديما réflexe عندي في l'environnement Linux. Bien sûr نحكي ديما على ال famille déjà donc Red Hat, donc CentOS, Red Hat, Oracle Linux, Fedora. C'est ال fichier var log message, c'est fichier standard. اي. Service ال log نتاعو يكتبوا راهو تحت ال var log message. Donc باش نمشي توا نكيلي session تاعي هذه, d'accord. Donc نخرج, exit, ok, d'accord, c'est bon. باش نحل déjà une autre session et on va tester. Ok, 83 mot de passe نتاعي, c'est bon. Logiquement, c'est ça. Donc moi تشوفوا déjà عطاني information session user ID successfully activated. اكثرش انه كي تحل حتى session, déjà تتحل session, d'accord. Donc يعطيني هنا des informations activated, bien sûr, puisque je suis root, d'accord. Donc tout simplement, l'user ID نتاعي c'est 0, ok. يعني اكثر من les services كلهم sont déjà موجودين, d'accord. Même حتى tout ce qui est authentification à distance يكتبها, مش حتى كان les services برك, d'accord. الكل déjà يكتب في ال fichier تاعي. Donc الفكره نتاعنا وين حبيت نوصل؟ يعني حبيت نحكي déjà على tail -f. Tail -f يا شباب راهي très essentielle, d'accord. اني نافيشي بها en temps réel les modifications. Par défaut تافيشي في 10 سطور الاخرانيين, اي modification تصير sera affichée directement. وهذا généralement نستعملوه في ال débogage. يعني بقى عندي service ما حبش يطلع, نجم نحل en temps réel ال fichier de log نتاعو, d'accord, ونمشي نديماري service ونتبع, d'accord, simultanément ونشوف les problèmes. نحل terminal, deux terminals, terminal نتبع به les logs وال terminal الاخر déjà je gère به les activités نتاع les services نتاعي. Maintenant نحب نحكي على une commande qui s'appelle WC, d'accord. La commande déjà WC, WC donc تعطيني شنو؟ تعطيني word count, d'accord. Bon, bien sûr لازم نعطيه fichier, d'accord. Donc word count نعطيه ال fichier, donc /etc passwd تعطيني 46 lignes, ال nombre de lignes تعطيني 105 كلمه, mots, d'accord, ou bien word, وتعطيني ما يقارب donc 2554 حرف, caractères, d'accord شباب. Donc تعطيني plus d'informations. هذه اذا كنت تحب تعملوا traçabilité. اذا كنت تحب تعمل juste afficher nombre de lignes, juste WC -l, d'accord, nombre de mots ولا nombre déjà d'octets déjà, d'accord. Donc vous pouvez utiliser les options -w, -l, -m ou bien -cl. نحب نحكي على la commande donc TR. La commande TR تعمل la conversion. Bon, هذه généralement ceci يكون الشباب عندي fichier مثلا texte, par exemple format français. ايش معنى format français؟ مثلا فيه les caractères spéciaux, d'accord, les accents, les, d'accord, donc هذوما و les e, les e accent aigu وغيرهم. Déjà نجم نعمل conversion. كيما زاد j'ai la possibilité نعمل conversion مثلا fichier من chaîne de caractères minuscules vers majuscules, d'accord. خلينا ناخذ un scénario صغير، نعمل cat /etc passwd. نجم تشوفوا معايا déjà يافيشيهم كلهم minuscules. نجم نستعمل توا la commande TR, d'accord, ونعطيه donc a moins z, A grand Z. Donc نجموا تشوفوا معايا l'affichage ولا كله majuscule, ok. Donc ال résultat قبلها الكلهم minuscules. Donc تشوفوا معايا CentOS وغيرهم كلهم minuscules. Dès que j'ai exécuté la commande TR, عملت majuscule. N'oubliez pas ça, cette commande, d'accord. Donc je peux utiliser ça. على فكره نجم نستعمل la notion de AZ minuscule, AZ majuscule, ou bien je peux utiliser l'option كيما lower upper, lower case et upper case. Donc très intéressant, cette commande, pour les manips. Maintenant, je vais passer partie numéro 3. Cette partie 3, bien sûr, je vais parler de pas mal de commandes, منها les commandes d'archivage et les commandes de compression. بس شباب نحب توا on suppose, مش on suppose, donc عندي هنا deux fichiers، نحب نصنع fichier vierge, donc touch file 1.txt par exemple. باش نعمل توا ll على ال file او ls -l على ال fichier. Donc مش يعطيني plus d'informations على les fichiers. Entre autres يعطيني ال fichier هذا، يقول لي ال taille نتاعو راهو zéro. Vous pouvez voir ça, d'accord. Une autre information, lorsque j'utilise l'option -i, يعطيني chiffre هنا. ال chiffre هذا شنو هو؟ هذا يتسمى ce qu'on appelle inode number, inode number. Donc شنو هو inode number؟ في les familles Linux كل fichier اي كل dossier عنده un numéro de référence, d'accord. Numéro de référence يتسمى inode. باهي، كل système de fichiers تعملوا formatage, soit disque dur, soit flash, soit partition, dès que تعملوا formatage ب système de fichiers, d'accord, le système راهو يعطيكم limite en tant que taille et limite en tant que nombre de fichiers. Autrement معناها يعني في l'exemple يعني توا صنعت لي file اسمه déjà donc file 1، نجم نصنع donc file déjà fichier جديد 2، نجم نلانسي la commande ls -l، نجم تشوفوا عندي deux fichiers, d'accord. لكن شنو عندي؟ عندي tout simplement deux inode number, d'accord. Donc هنا هذا file وهذا file. اذا كان ال fichier جا identique راهو عندهم نفس ال file. و généralement هذه ما نشوفوا deux fichiers عندهم نفس ال inode number الا ما نحكوا عن les liens physiques. وان شاء الله نحكوا عليها في ال partie في ال formation prochainement ان شاء الله, d'accord. Donc la commande df اش تعطيني؟ df ماهاش تعطيني des informations على les partitions. بالنسبه لي انا تو موجود je suis sous pwd, logiquement /root موجود تحت ال dossier هذا ou bien تحت slash, يعني نحن تحت le volume logique qui s'appelle /dev mapper cs root, ال taille نتاعو 17 giga, utilisé used 4.5 giga, espace libre c'est 13 giga, utilisé bien sûr 27%, d'accord. باهي, يعني autrement ال partition تاعي هذه اللي limitée 17 giga, d'accord, ما عادش ينجم يزيد لي حتى fichier, ما نجم نكتب فيه حتى شيء. Mais par contre يا شباب ثما une autre limite, ال limite نتاعي هو par inode number. توا مش نزيد مش نستعمل l'option -i, donc df -h -i. على فكره كما حكيتنا عندي deux limites, donc ال partition slash هذه نتاعي عندي ال limite نتاعي maximum نجم تشوفوا معايا 8 ملايين و910 الف و848 fichier ou dossier نجم نصنعهم. توا موجود عندي مليون و206, plutôt donc اقل déjà 123 الف, d'accord, qui sont déjà créés. وعندي espace libre utilisé ما يقارب 2%, d'accord. عندي 2% création de fichiers et dossiers في ال partition تاعي slash. نعاود نحكي على l'exemple اللي كنت نحكي فيه تو. ثم sujet صغيرون لو faites attention يا شباب فيه اللي هو تنجموا تلاحظوا j'ai créé deux fichiers taille نتاعهم vierge zéro, d'accord. Je peux faire ça, une petite vérification avec la commande déjà file واحد par exemple ici. نجموا تشوفوا déjà stat chaque commande stat عندي des informations على ال métadonnées نتاعي. Donc ال file نتاعي file 1.txt, ال taille نتاعو size c'est zéro, قداش من bloc utilisé, c'est zéro bloc. Bon, هذه 4 كيلو خاطر 4 كيلو خاطر ال système de fichiers نتاعي 4 kilos. C'est un regular empty file وعطاني des informations على les permissions نتاعو, d'accord شباب. يعني autrement je peux créer beaucoup de files, d'accord, je peux créer beaucoup de fichiers. نجم نصنع مثلا fichier 3 déjà كي نمشي نعمل stat نتاعو déjà 3, d'accord. Donc encore زاد file 3 ال taille نتاعو صفر. Mais par contre كي نعمل ll -i يا شباب عندي 3 fichiers صنعوا جدد و deux عندهم des numéros d'inode différents, numéro d'inode différents. Donc راني لو كانت عندكم application عملت bug صغير يعني صنعت beaucoup de fichiers راكم تنجموا تصنعوا des millions de fichiers ال taille نتاعهم zéro لكن ينجموا يعملوا saturation de stockage avec ال numéro d'inode نتاعهم. يعني نجم نعمل مليون fichier نصنعهم ال taille نتاعهم صفر لكن réellement عندي مليون inode number différent, de telle sorte اني كي نعمل -i ينجم نعمل saturation de la partition. ماهوش de stockage, saturation de stockage de gigaoctets, non, saturation de nombre de fichiers, nombre dossiers, d'accord. يعني كل partition نعاود نعمل récap كل partition في ال système Linux عندها deux limites, limite de stockage et limite par nombre de fichiers, nombre de dossiers créés, ce qu'on appelle inode number, d'accord. وهذه شويه اخرى نحكوا على les objets qui partagent le même inode كما حكيت les ce qu'on appelle les liens physiques, d'accord. Donc حكينا نحن على les commandes pwd, bien sûr تعطيني déjà l'emplacement وين. La commande mkdir, c'est pour créer dossier, donc mkdir doc 1, d'accord. Donc تصنع لي un dossier déjà, donc doc 1 لونه بالازرق. وعندي هنا يا شباب d, c'est pour indiquer directory, d c'est pour indiquer directory, d'accord. ديك نعمل ll. على فكره ll هي c'est alias, d'accord. نجمو نلانسو la commande ls alias. Donc la commande ll هي c'est l'équivalent تاعها c'est la commande ls -l. يعني vous pouvez exécuter la commande ls -l ou bien vous pouvez utiliser la commande ll, c'est du même, d'accord, خاطر هي alias ou bien raccourci de commande, d'accord شباب. Donc j'ai créé un dossier mkdir doc1. Maintenant je peux créer doc1, donc plutôt je peux créer doc2, doc3, doc4. Donc ok, donc les trois dossiers sont déjà créés encore, doc2, doc3, doc4. Je peux, si je veux créer par exemple un dossier sur /doc 1, doc نسميه par exemple doc 1 01 comme étant donc تحته نحب نصنع doc encore تحته واحد اخر doc 1 مش نسميه déjà 001. ال commande c'est mkdir. Mkdir شباب c'est make mk plutôt سامحوني mk déjà dir, mkdir c'est make directory, make dir, make directory. Donc c'est la commande, c'est make directory. كي نلانسي ال commande هذه مش تخرج l'erreur. تعرفوا علاش يا شباب؟ ال commande mkdir تصنع بال dossier بال dossier ما تصنعش ال dossier هذا. Donc. لو تحبوا ال commande هذه تتعدى، d'accord، il faut créer ال dossier هذا قبل وبعد تصنع dossier، sinon تزيد له l'option moins petit p، OK، يولي يصنع ال path كامل، OK، moins p وقت يتعدى. Donc نجم نعمل doc déjà، d'accord، doc 1 ونجم نشوف déjà تصنعوا doc اللي تحته. Donc تحت doc 1 اللي هو c'est doc 01 وتحت هو c'est le doc 001، déjà تصنعوا déjà، OK. Monsieur. Pour supprimer un dossier, oui monsieur, vas-y. Monsieur، نجم نزيدو في هيك ال alias معناتها واحد معنا؟ Bien sûr. Donc, هات نعطيك ال alias مثلا alias echo par exemple commande bonjour. C'est bon ça؟ D'accord. Je peux taper alias. Ok. اسمه BNG égale echo bonjour. D'accord؟ BNG, voilà, اكتب لي bonjour. D'accord؟ Donc, اسم l'alias égal, c'est exactement كيما اللي في l'affichage. Plutôt alias. Alias, très bien. Donc, syntaxe نتاعنا alias، اسم ال alias اللي تحب تسميه يساوي شنو هو ال commande اللي تحب تافيشها، كيما معناتها alias BNG يافيشي لي echo bonjour. والله تعيط لها باسم تاعها يكتب لي echo bonjour. D'accord شباب؟ بس pour c'est bon، ان شاء الله نكون جاوبتك على ال question نتاعك. Pour supprimer un dossier maintenant, c'est la commande rmdir, le nom dossier. Donc doc2 par exemple, تفسخ les dossiers. لكن كي لانسي rmdir على doc الاول ما تفسخش، علاش؟ خاطر rmdir تفسخ لي que les dossiers vides. D'accord؟ Que les dossiers vides. Pour supprimer un dossier فيه des dossiers ou فيه des fichiers, généralement c'est la commande rm. OK. على فكرة مش نفسخ توا ال file 3، مش نفسخو، مش يقول لي yes، مش يقول yes. D'accord، نمشي نعمل ll، bien sûr file توا تفسخ. كي نحب توا نفسخ dossier مثلا doc 1، نعمل rm moins r pour indiquer récursif، d'accord، doc 1 automatiquement يا d'accord. شو هنا قال لي est-ce que yes ولا غيره، ما فسخليش. كي نحب نقول force نزيد له moins f، d'accord، يولي يفسخ وقتها force من غير لا يطلبني est-ce que yes or no، d'accord. Donc pas d'interactivité avec، d'accord، في l'exécution نولي نجي نزيد l'option petit f. على فكره faites attention، ال commande déjà rm moins r راهي تفسخ وماهيش réversible، يعني ما تنجمش تعملوا منها rollback، d'accord. Donc ما تنجموش تعملوا annulation اذا كانت لانس la commande rm، خطيره برشا. Donc faites attention في l'exécution تاعها. بس maintenant نحب نحكي توا على ال commande déjà. Donc حكينا على touch. Touch elle permet de créer les fichiers vierges، d'accord. Maintenant la commande cp، نحب نعمل شباب copier coller ال file 2 نحطه في doc 3. Donc cp la commande source، d'accord، plutôt fichier source c'est file par exemple le 2 espace، d'accord، vers par exemple doc 3، ok. لو نمشي نعمل ll doc 3 يعطيني déjà file، ok. Maintenant نحب نكوبي couper يعني déplacer carrément، donc move، نحب نكوبي file واحد نحطه تحت doc 4، donc doc 4، ok. لو نمشي نعمل ll non plus file واحد، علاش؟ خاطر file واحد ولا موجود تحت ال doc 4، ok. بس maintenant نحب نكوبي هذا نحطه تحت ولا نحب نبدل الاسم نتاعو شباب، نحب نبدل الاسم file 2.txt. Donc move في نفس الوقت راهي déplacer، وفي نفس الوقت نجم déplacer ونبدل الاسم نتاعو. Donc move file باش نردو déjà file par exemple 22 ولا file هكا، ok. Donc لو نمشي نعمل ll، bien sûr le nom est déjà changé، c'est la commande move، d'accord، bien sûr sans impact déjà. Donc d'accord، من غير تبدل le contenu، من غير تعمل حتى شيء déjà، d'accord. وحكيت bien sûr على ال commande déjà. Donc هذاك علاش هنا move déplacer ou bien renommer، cp permet de copier، touch permet de créer les fichiers، d'accord. على فكره يا شباب مش نمشي نعمل copier coller لل file passwd. Donc passwd مش نجيب ناخذ منه copie هنا مش نسميه passwd مثلا .txt، ok. Donc عندي ال file pass مش توا نابليكي عليه la commande. Donc اول حاجه تشوفوا هنا ال définition نتاعو، donc عطاني ال taille نتاعو، d'accord، وعطاني ال temps de création تاع ال file نتاعي puisque جيت bien sûr copier coller هكا ولا. باهي، date، maintenant j'exécute la commande date. La commande date, généralement, elle va afficher bien sûr des informations sur date. تعطيني Friday aujourd'hui، d'accord، donc April 16 déjà 14 donc. 5602, d'accord, donc CET 2021. Donc تعطيني généralement ال timing exact، ما فهمش حتى مشكل في ال point هذا. لكن كي نلانسي توا الشباب touch على ال commande passwd, plutôt donc على ال file qui déjà existe، نابليكي touch ونعاود لانسي la commande ll. Donc ال modification اللي تعملها، على فكره ال contenu ما صار له حتى شيء، juste تبدل ال temps de création، عباره كانه ال fichier تصنع جديد. قبيله كان 14 56، تنجموا تشوفوا معايا، plutôt 14 donc 55. ها هو كي عملت له copier coller déjà 14 55, d'accord. Donc هذه temps de création déjà. Maintenant كي لانسيت عليه touch ولا 56. Ok, vous pouvez voir ça. يعني autrement la commande touch هذاك علاش changer les informations de datalog sans déjà, d'accord, affecter le contenu نتاعو. يعني اذا كان عندي fichier موجود راني juste نبدل les temps d'accès. اذا كان ال fichier مش موجود، tout simplement تصنع fichier vierge, vide, d'accord. هذه هي c'est ال rôle نتاع la commande déjà touch. Maintenant, فما une commande qui s'appelle MT. MT, généralement, cette commande نستعملوها avec les robots de sauvegarde. على فكرة donc il y a beaucoup de sociétés, les banques généralement يستعملوا ce qu'on appelle les tapes ou bien les robots، اللي هو يكون روبو نسجلوا فيه، اللي هما كيما الكاسيت، مش نسجلوا في disque dur، خاطر ال durée de vie نتاع les disques durs généralement 4 5 ans maximum, mais les robots de sauvegarde نجموا نسجلوا فيهم des données peut aller jusqu'à 100 حتى 200 سنه déjà. Donc les banques, les opérateurs, généralement les sauvegardes نتاع les systèmes نتاع les bases de données نتاعهم يتسجلوا في des robots de sauvegarde. Pour manipuler ou communiquer مع les robots de sauvegarde, généralement on utilise la commande MT. Bon, ما عنديش exemple هنا خاطر ما عنديش robot de sauvegarde déjà branché في الماكينه. Bon, لو كنت في الخدمه نجم نعطيكم un petit exemple. D'accord. Donc, il y a une commande qui s'appelle find. La commande find encore تعمل la recherche. D'accord. C'est simple. ال question تاعي بسيط جدا. اعطيني les fichiers qui se terminent par .conf تحت etc. يا شباب، .conf, c'est pour indiquer configuration file. يعني اعطوني les fichiers اللي يتموا بكلمه conf تحت etc. C'est simple, d'accord. C'est simple. ال question تاعي, c'est la solution, c'est la commande find, l'emplacement /etc. شنو هو الاسم نتاعو او ال type نتاعو؟ ما قلتش dossier، انا قلت file. Quels sont les fichiers? Donc moins type f, name moins name, d'accord, كي يتم par .conf. Bon, يتم يعني peu importe الاسم نتاعو، يعني étoile.conf. Ok, donc تافيشي لي tout simplement tous les fichiers, d'accord, qui se terminent par .conf. J'ai نعاود قلت les files, donc هذاك علاش moins type file. لو حاجتي ب dossier نجم نقول له moins type d directory, d'accord. حاجتي بال lien symbolique, les raccourcis، نولي نقول له moins l et ainsi de suite, d'accord. Il y a pas mal d'optionnalités que peut chercher déjà, d'accord. في نفس الوقت donc عندي une autre commande déjà, donc une commande qui s'appelle compress. Compress généralement تعمل la compression et la commande uncompress تعمل la décompression du fichier. في نفس الوقت عندي d'autres déjà. كي نحكي في ال concept déjà de compression, il y a pas mal d'outils. Il y a l'outil compress, il y a l'outil gzip, il y a l'outil zip, il y a l'outil bzip2, il y a l'outil xz. على فكرة في ال famille Linux, il y a beaucoup d'outils de compression et décompression. اللي تعرفوها مثلا الاكثر استعمالا في Windows هو اكل WinRAR، وتزيد WinRAR généralement تعمل l'archivage وال zip تعمل la compression، خاطر انت كي تلانسو بال WinRAR على dossier, généralement يعطيكم la possibilité تحب تعمل compression ولا، ويختار par défaut zip, d'accord. في ال famille Linux, c'est de même, d'accord. Donc كي نحب نعمل archivage ولا compression d'un dossier، راني لازمني نارشيفي، خاطر la commande compress ما تعديش على les dossiers، تعدي كان على les fichiers, d'accord. Donc في Windows باش تعملوا compression de dossier، اول اكسيون تعملوها ترشيفو déjà ال dossier في un fichier وبعد تعملوا compression de fichier، اللي هي خدمه ال WinRAR. ال WinRAR يخدمها directement، يعمل deux actions في واحده برك. يظهر لك انه انت عملت compression dossier، لكن في الحقيقه هو عمل archivage وعمل compression. في Linux نحن نجم نعملوهم كل واحده وحده. هذاك علاش في Linux on peut apprendre ونجم نعلم déjà les actions step by step, d'accord شباب. Donc نجم نعمل archivage et نجم نعمل compression. بالنسبه في les archivages، عندي la commande اللي مستعمله برشا مستعمله في la commande tar. يا شباب، la commande tar تعطيني tout simplement tout ce qui est archivage. Donc tar اسم tout simplement ال dossier اللي نحب نارشيفي ونعطيه déjà ال cible نتاعي ولا ال destination نتاعي. كان تحب تارشيفيه، c'est moins create file. اذا كان تحب تافيشي les actions faites، نجم تزيدو l'option moins v pour indiquer verbose. به شباب، qu'est-ce qu'on va faire? On va créer un autre dossier qui s'appelle backup ونحب نارشيفي. Dossier plutôt, dossier /etc نحب نارشيفيه تحت ال dossier backup, donc mkdir تحت slash نصنع un dossier qui s'appelle backup, ok. ونحب توا نعمل tar moins create verbose file. وين مش نحطه؟ تحت ال backup. مش نسميه tar مثلا etc.tar ومش backup شكون؟ etc. لو نمشي توا ندخل تحت /backup ونعمل ll مش يعطيني déjà ال dossier, plutôt le fichier tar etc.tar اللي هو ال fichier. J'exécute la commande history باش تشوف ال commande اللي نسيتها déjà. Donc ll تحت ال backup شنو قلت له؟ قلت له create file ها هو, d'accord, اللي هو فيه شنو؟ فيه l'archivage de /etc, d'accord. ال taille نتاعو نجم نعمل ll -h pour indiquer human readable. ال taille نتاعو 27 ميجا, 27 ميجا. بس ال type نتاع ال file نتاعي هذا شنو؟ شنو ال type نتاعو؟ نجم على فكره ناخذ منه copie ونسميه par exemple نسميه file.txt. شنو رايك؟ خذيت منه copie, même taille, même كل شيء, bien sûr deux inode différents خاطر عملت copier-coller. Déjà تنجموا تشوفوا deux inodes différents, d'accord. على فكره كي نعمل توا file, il y a une commande شباب اسمها file. راهو اش قال لي هنا؟ اعطاني ال type نتاعو، قال لي راهو c'est un fichier POSIX tar. لو لانسي la commande file على ال fichier tar يعطيني نفس ال signification. اش معناها؟ يعني les deux fichiers عندهم نفس ال type indépendamment من l'extension. Déjà انا تعمدت هنا بدلت extension خاطر في Linux يا شباب l'extension راهي تبع الاسم ال fichier, n'impacte pas type. يعني هنا كي بدلت الاسم نتاعو في الحقيقه بقى هو بيدو, c'est le même fichier، بقى هو بيدو خاطر عنده le même tar archive. Donc زوج خدمت déjà ب tar archive, juste j'ai changé le nom, mais le type, je n'ai pas changé le type, d'accord يا شباب؟ Donc je n'ai pas changé le type. باهي نحب توا نديزارشيفي donc ال tar نتاعي, donc tar l'archive, c'est -x, ok, -xf. Donc tar نتاعي, j'exécute. كي نعمل ll يعطيني déjà dossier /etc, ok. عطاني ال contenu نتاعو désarchivé. نجم نعمل du par exemple -sh étoile يعطيني déjà taille نتاعو 29 déjà méga. نجم تشوفوا معايا déjà وعطاني ال taille نتاع les files, d'accord يا شباب؟ Donc ال commande file, commande très essentielle, تعطيني ال type déjà نتاع les files, ok يا شباب؟ بس باش نعاود تو نلانسي نفس ال commande tar لكن je vais supprimer وين هي وين la commande, je vais supprimer l'option -v ومش نصنع ال file نسميه 2 1 ولا 2. بس نسميه 2 déjà هكا 2 ونحب نارشيفي دي معاه /boot زاده كيف كيف, d'accord. Donc je vais archiver /boot في نفس ال fichier qui s'appelle tar etc 2 لكن j'ai supprimé l'option -v. واش نلانسي؟ نجمو تلاحظوا معايا qu'est-ce qu'elle a fait, d'accord? Elle a créé un autre fichier déjà. -v ينحي ال verbose. كلمة verbose يعني mode bavard، يعني يعطيني quels sont les fichiers اللي يقراهم وقت l'archivage, d'accord شباب؟ C'est essentiel ça, d'accord. Donc ben c'est bon. Donc le taille نتاعهم tout simplement -h, donc c'est 207 déjà. Donc لو توا ما نحب نعمل désarchivage, d'accord, نجم مثلا نصنع mkdir dossier ولا par exemple نبدل ال dossier نتاع ال etc نتاعي ونحطو etc par exemple -old, ok. وتوا نجم نعمل bien sûr tar, donc -x pour indiquer déjà extraction, tar 2 etc bien sûr, donc -2, d'accord. في الحقيقة مش يصنع لي deux dossiers, dossier boot et dossier etc, d'accord شباب؟ باهي توا نحب نحكي شوية على les manuels. على فكرة يا شباب كل commande عندها un manuel d'utilisation. Manuel ايش معناها؟ يعني عندها كيفاش تستعملها، شنو هما les options نتاعها، شنو هما les arguments نتاعها, d'accord, يعني descriptif صغير. ال commande tar, donc نجم نستعمل tar --help. على فكرة ال help نتاعها اللي très riche مش يعطيني beaucoup d'options et beaucoup déjà d'arguments, ok. فوق déjà, d'accord, donc il y a beaucoup beaucoup d'informations. Donc نجم تشوفوا معايا donc ال commande tar هذه هي ال manuel déjà نتاعي, d'accord. Donc GNU tar saves many files together into a single tape or disk archive. عطاكم des exemples déjà, d'accord, وعطاكم beaucoup d'optionnalités موجودة déjà. Soit يا شباب, donc deux approches: يا نمشي نستعمل ال commande, اسم ال commande --help او man اسم ال commande tar. Généralement كلمة man tar تعطيني plus de flexibilité خاطر نجم نباركوري donc كيما نحب. وعلى فكرة نجم نعمل déjà recherche شباب، نعمل slash, donc نكتب slash، نجم تشوفوا معايا هنا déjà. Donc اعطاني déjà slash, OK. Slash شنو بالضبط؟ Slash نجم par exemple نقول له zip، يمشي directement يلوج لي على كلمة zip. على فكرة في ال manuel ثم une partie اسمها compression options, d'accord, donc des options de compression. شنو فيهم؟ عندي اذا كان يا شباب تحبوا تعملوا compression بال bzip 2، هذا c'est un algorithme de compression، تنجموا تزيدوا l'option -j. اذا كان تحبوا تعملوا compression بال algorithme XZ، تزيدوا l'option -J. اذا كان تحبوا تعملوا compression بال algorithme lzip، تستعملوا l'option --lzip et ainsi de suite. اذا كان تحبوا تعملوا compression بال algorithme gzip، تستعملوا l'option -z. D'accord شباب؟ Donc باش نعاود نعمل tar -create z zip، يعني l'algorithme gzip, f file، شو اسمه ال fichier نتاعي؟ مثلا مش نسميه، كيفاش مش نسميه؟ مش نسميه مثلا par exemple backup etc, donc etc.tar.gz. على فكرة من المستحسن، كما انا حكيت قلت les extensions راه ماهوش obligation، لكن من المستحسن اني نعطي déjà الاسامي. علاش؟ باش بعد كي نعمل check نتاعي نلقاهم كلهم lisibles pour moi, d'accord. شنو مش نارشيفي؟ Donc توا مش نارشيفي، مش نزيبي شكون؟ ال dossier /etc a/boot, OK. Bien sûr هنا كي زدت له la compression اللي هي z ياخذ un peu de temps. علاش؟ C'est logique ça, c'est logique. علاش؟ خاطر يعمل في la compression، وال compression généralement تاخذ un peu de CPU. لو نمشي نعمل ll -h déjà نجمو تشوفوا ال taille نتاعهم déjà presque من كان قبيلة 207. Bon, عمل compression ردها 178, pas beaucoup généralement, mais quand même. Donc يعمل compression. لو لانسي la commande file على ال file backup، باش يقول لي شنو؟ C'est un fichier شبيه؟ Compressed par gzip يا شباب, par gzip. Déjà عطاني ال type نتاعو وعطاني déjà quelques informations déjà على ال timing de compression. انت عملنا la compression, d'accord. C'est très intéressant la commande هذه، راهي مهمة جدا. La commande file تعطيني plus d'informations على compression déjà, d'accord شباب. باهي، توا كي نحب نعمل décompression, OK, نحب نعمل décompression، نجينا تو puisque عندي environnement جديده، باش نصنع dossier mkdir plutôt, donc mkdir, OK, mkdir, donc new data, OK. نمشي نعمل move par exemple ولا نعمل cp نتاع file backup باش نحطه تحت new data وندخل تحت new data, OK. Je suis là maintenant. نحب توا نديزارشيفيه، donc نعمل tar كالعادة -x، لكن لازم نقولوا z f اسم ال file نتاعي. على فكرة تنجموا راهو تعملوا حتى z قبل déjà, OK، يعني مش مشكلة تجي بعد ولا قبل, d'accord. Donc هنا يعمل ال décompression et désarchivage. Donc comme résultat مش يكون عندي les deux dossiers archivés اللي هما /boot et /etc, d'accord شباب. Donc /boot /etc déjà, d'accord, يعطيني beaucoup d'informations على /boot et /etc, c'est bon. على فكرة il y a une autre méthode d'archivage qui s'appelle la commande CPU. La commande CPU يا سيدي ماهيش كيما ال tar. ال tar تعطيها اسمي les dossiers. Donc ال tar selon ال manuel نتاعها، نعاود نرجع لل manuel، manuel déjà tar. Donc شنو تعطيها؟ تعطيها tout simplement les arguments نتاعك، تعطيها ال file اللي مش كومبريسي, d'accord, وبعد تعطيها bien sûr les dossiers d'archive كلهم بعد, d'accord. هذاك علاش هنا كيما نلانسي، كيما نعاود نعمل history, la commande history, d'accord, donc نعطي اسم ال file ونعطيه بعد اسم les dossiers /etc/boot. نجم نزيد حتى 10 ولا 20 ونحط 100 dossiers هنا, d'accord, mais finalement un seul fichier qui sera déjà créé, d'accord, d'archivage نتاع directory نتاعي. Donc هذه هي la commande تاعي. Maintenant je vais parler un peu de la commande CPU. CPU يا شباب تعمل la compression، لكن نسألكم سؤال صغيرون. كان تلاحظوا اني مقبله متعمد ما سالتونيش على ال question. ريتو ال dossier plutôt, donc pwd دي كي نعمل archivage، علاش l'archivage هنا ما رجعليش par rapport على /boot، رجع لي juste هنا boot؟ خاطر انا l'archivage نتاعي. Donc il était basé على /etc/boot، لكن كي عملت لها désarchivage عملها sous ال dossier courant, d'accord? ما كتبهمليش تحت par rapport slash, OK? Donc هذه c'est déjà donc parmi les fonctionnalités تاع la commande tar. اذا كان توا تحب انت كي تعمل désarchivage وتحبوا يرجع par rapport على slash indépendamment من ال position نتاعك، يعني ديما تحبوا يرجع par rapport على slash، يا شباب، في ال cas هذيك ماهيش la commande tar, c'est la commande cpu. اذا كنت تحب تعملها بال tar، تعرف واش تعملوا؟ اذا كنت تعملها بال tar، تولي ال tar تعملوا تلانسي la commande -x par تحت slash، يعني نولي نمشي تحت slash ونعملوا désarchivage، وقتها يولي par rapport slash. اما في ال dossier courant، ديما يحطوا في ال dossier courant l'archivage, désarchivage plutôt. Mais هنا donc la commande cpu, d'accord? Donc الفكره نتاعها cpu شنو؟ تاخذ les files à archiver, d'accord? كيفاش تاخذهم؟ Par rapport على slash. نجي توا question simple, d'accord? نجم يجيكم في l'examen هذا: archiver que les fichiers qui يتموا ب .conf et zipper ça avec la commande zip, d'accord? Donc archiver ça avec, d'accord, juste archiver que les fichiers .conf. Donc find /etc -type. نعاودكم تاع قبيله déjà. شباب، باش نلانسي history ونحب نلانسي la commande find تاع قبيله. وين هي؟ وين هي؟ وين هي؟ وين هي؟ Vous souvenez ça? ها هي. Donc نحب نلانسيها، نجم نعمل قلنا exclamation 200, d'accord, 89, d'accord? Donc ال cpu ياخذ ال files او les dossiers اللي مش عاملهم l'archivage نتاعهم en tant qu'argument d'entrée، يعني نلوج عليهم. Après نمشي نعمل pipe، يعني ال output de la résultat de la commande find وين شبيهم seront traités par la commande CPU. D'accord? Donc c'est la commande déjà CPU. Ok? Donc, ça va copier-coller. D'accord? Donc CP. CP, c'est pour indiquer copier IO, input, output. -output, c'est create. V, c'est pour indiquer verbose. D'accord? Donc pipe, zip. D'accord? Je peux faire la compression. D'accord? Ou bien gzip par exemple. D'accord? Gzip, on a utilisé l'algorithme supérieur, c'est-à-dire redirection déjà. Ok? Donc, on a redirection. باش نسميه par exemple etc.conf.cpio.gz مثلا. OK, donc مثل تلاحظوا معايا déjà l'a créé ال file هذا وعمل la compression نتاعو déjà, d'accord? لو لانسي la commande déjà file على ال file etc.conf, déjà ال type نتاعو c'est gzip. على فكره راني نجم نعمل décompression نتاعو direct، نسيت ما حكيتش، gunzip, puisque هو l'algorithme نتاعو c'est gzip, donc gunzip lancer déjà نعمل décompression نتاعو, d'accord? Donc gunzip نجم نعمل décompression نتاعو، نجم نعمل ls، نجم نشوفوا déjà l'extension تنحت. لو نمشي لانسي file etc.conf، يقول لي راهو déjà CPU archive. OK, CPU archive. متفقين معايا؟ على فكره تو مش نعطيكم un exemple de décompression لكن خطير شويه، لازمني هذايا نلانسيه بال user simple اللي هو ال user CentOS. علاش؟ خاطر كي نلانسيه بال root، donc راني نجم احتمال نكرازي les fichiers principal. علاش؟ خاطر les fichiers تحت etc ال owner نتاعهم root، donc كي نلانسيها بال root ينجم يكرازي les fichiers système. Donc pour éviter باش ما ندخلش في ال problème هذا, d'accord, نجم نعمل donc CentOS. OK, donc نولي نستعمل donc cpio moins مش output, -input, d'accord? Donc déjà -input نجم نعمل verbose, d'accord? كيما نجم déjà, d'accord, -output نعطيه déjà l'argumentaire etc.conf. Déjà تنجموا تلاحظوا معايا، تشوفوا كي نكبر ال terminal déjà, qu'est-ce qu'il a fait? Donc désarchivage صار، اما على فكره CPU شنو قال لك؟ Not created. علاش؟ خاطر new or same age of version. يعني في الحقيقه l'action تاعي اللي عملتها حب يكرازي les fichiers principal، وهذا هو ال rôle نتاع la commande cpu. OK شباب، c'est très intéressant ça. Donc la commande tar désarchive في ال dossier courant, mais par contre la commande CPU désarchive par rapport à la racine. Ok. Très bien. Maintenant, on va passer à la partie اللي بعد. Je vais parler des deux commandes, la commande D et la commande xargs. C'est cool ça. أي هنا مش نحكي على les types. أو ce qu'on appelle les sorties standard output أي les sorties standard d'erreur. OK شباب، باهي. نجي توا باش نقول لكم يا شباب، نحب ال résultat نتاع la commande par exemple ll، نحب نسجلو فيها fichier. شنو نعمل؟ Donc envoyer le sortie standard vers un fichier. Donc اسم ال commande او ال commande نتاعي supérieur على file، او نكتب واحد واحد هنا. علاش؟ Pour indiquer sortie d'erreur descripteur zéro. OK شباب، donc نجم نعمل redirection vers un, je dis n'importe quoi, par exemple باش نسميها مثلا résultat, donc point, je sais pas, result ما نعرفش point txt par exemple, peu importe. Donc هنا اكتب لي permission denied شباب. علاش permission denied؟ خاطر كي نعمل pwd وكي نعمل ls moins ld, OK, plutôt, donc اعطاني شكون ال owner root وال groupe root، وها هما les permissions. يعني ما نجمش نكتب déjà بال user CentOS. Ça c'est logique, hein, d'accord? Problème déjà de permission, d'accord? Donc في بالي شفناها les permissions وحكينا عليها déjà قبل, d'accord? Donc je vais taper la commande ll result في ال dossier نتاعي. توا je suis تحت home, donc je suis l'owner نتاع ال dossier, donc نجم نصنع les files اذا نجم نكتب. Donc ll automatiquement عطاني هذا. يعني لو نمشي نعمل cat على ال dossier ولا على ال file هذا اللي صنعته، مش يعطيني شباب؟ يعطيني déjà les informations هذوما. OK، يعني اعطاني tout simplement le résultat de la commande ll. يعني autrement عملت شنو عملت؟ عملت redirection. يعني le résultat de la commande ll, il est redirigé vers un fichier qui s'appelle result.txt, d'accord? Et ça, c'est intéressant. Ben, توا نحب نوريكم une commande, par exemple mm. Est-ce qu'il y a une commande? Non, il n'y a pas une commande qui s'appelle mm, mais نحب rediriger déjà ال résultat نتاعها vers un fichier qui s'appelle m.t. كي نلانسي ال commande هذه، est-ce que في الحقيقه يا شباب il y a un fichier تصنع؟ شنو هو ال contenu تاعو m.t m.t هذا؟ لو نمشي نعمل cat m.t, vide. علاش vide؟ مالا ال sortie هذا شنو هو اللي خرج لي هذا؟ Bash command not found. هذا يا شباب يتسمى sortie d'erreur. Donc باش نعمل ليه توا rediriger déjà sortie d'erreur في fichier، لازم نستعمل ال chiffre 2. OK، ها هي. Donc envoyer le std error vers file pcmd 2 fichier. OK شباب، donc كي نعاود ال commande ونكتب اثنين هنا ما كتب لي حتى شيء، لكن كي نعمل cat مره اخرى مش يكتب لي command not found. OK شباب، وهذا راهو c'est très intéressant. هذه على فكره في Linux نستعملوها برشا برشا بزاف les redirections هذوما. OK, c'est très essentiel. كي نحب توا نحب نعمل fusion تاع زوز. اش معنى fusion تاع زوز؟ اذا كان ال commande ولا سكريبت ولا لانسيتو هو خرج des messages d'erreur، وفي نفس الوقت خرج des sorties standard، وفي نفس الوقت خرج des sorties d'erreur، نحبهم الزوز seront redirigés vers un fichier. Donc je peux utiliser cmd supérieur file 2 et 1 2 et 1 2 et 1. Donc cmd supérieur à la file 2 et 1, d'accord? Donc يفيشي لي الزوز déjà. هذاك علاش يا شباب توا باش نمشي نعمل، باش نلانسي la commande find تحت etc، باش نقول له type file moins name étoile.conf. OK، هنا كي باش نلانسيها، parmi les résultats مش عايزين كل مره find permission denied, d'accord? اللي مش يخرج beaucoup de messages, d'accord? Donc bon, déjà هما خرجوا beaucoup de fichiers déjà هو. Donc déjà, donc هنا كيما هذه permission denied. علاش؟ خاطر كي نعمل id, je suis user CentOS، مانيش root، مانيش le super user, donc ما عنديش une visibilité على يعني autrement على tous les chemins، ما عنديش une visibilité كامله، donc ما نجمش نشوف les paths كلهم. Donc j'ai donc عندي une visibilité que les dossiers اللي عندي الحق نجم نشوف ال contenu نتاعهم, d'accord? Donc ال question تاعي c'est simple: exécuter la commande find, OK، ال sortie d'erreur نتاعها في fichier اسمه find error، وال sortie standard حطوها في find standard. OK, donc qu'est-ce que je vais faire? C'est simple. ها هي ال commande نتاعي، syntaxe ها هي. Donc نجي نقول supérieur على نسميها find standard. std.txt de supérieur file, plutôt file, نحب نسميه file هكا, d'accord, un nom significatif, hein. D'accord, donc find moins r point, d'accord. يعني لو نمشي توا ذكرتوها la commande less, يعني لو نمشي نعمل less على ال file error يعطيني كلها permission denied, permission denied, permission denied. ولو نمشي نعمل déjà donc less على commande std مش يعطيني كل les fichiers, d'accord, les fichiers, d'accord يا شباب. وهذه مستعمله برشا برشا على فكره, d'accord. باهي، كل ما نعاود ن exécute ال commande هذه يا شباب تعرف مش يصير؟ مش كل مره مش يكرازي. Donc supérieur راهي مش تعمل overwrite، يعني مش تكرازي les files, OK، مش تعمل écrase. Donc اذا كان انتم تحبوا تسجلوا تحب autrement تزيد في اخر ال files soit sortie d'erreur, soit sortie standard, d'accord. Donc on utilise les double supérieurs. Donc هنا les significations تاع les double supérieurs, d'accord, les doubles, c'est-à-dire append, append. هذاك علاش هنا مكتوبه à la fin fichier, d'accord. باهي، l'inférieur حكيت عليها déjà، شفنا l'exemple déjà نتاع la commande déjà مع بعضنا اللي هي la commande cpu هكا ولا يا شباب؟ شفناها في بالي. Oui, commande cpu هاي. Donc يعني هنا ال file نتاعي اللي était donc comme étant un argument d'entrée, d'accord, argument d'entrée, donc recevoir en stdin donc l'argument نتاعي ولا ال file نتاعي déjà, d'accord شباب. به عندي هنا donc souci صغيرون، حكيت على ال pipe pas mal de fois، ما يصيرش نعاود نحكي عليها, d'accord, pour faire le rafraîche تيكم. Donc ici, donc le résultat نتاع ال commande الاولى يولي ال input de la commande الثانيه, mais par défaut يا شباب، par défaut راهو اللي يتعدى لل commande الثانيه que le sortie standard, le sortie standard، ما يتعداش l'erreur. اذا كان توا تحب تعدي الزوز، donc cmd 1 2 et supérieur 1 يتعدى déjà الزوز seront déjà affichés, plutôt seront déjà redirigés, d'accord. Donc le résultat نتاع ال commande اللي يتعدى الثانيه شباب avec sortie d'erreur et sortie standard، الزوز مع بعضهم يتعدوا, d'accord ولا d'accord؟ عندي هنا un exemple ناخذوه مع بعضنا déjà مع بعضنا. نحب ت afficher لي مثلا l'exemple simple, afficher لي les six premières lignes نتاع donc ال fichier passwd enregistré. Donc لو نمشي lancer donc déjà sort على ال file نتاعي اللي هو etc passwd ونحب ن afficher head، حكيت عليها la commande head قبيله، head moins 6 ي afficher لي 6 الاولى, OK، مرتبين. باهي، l'objectif نتاعي يا شباب توا مش هذا، نحبكم تسجلوا لي ال contenu تاع sort dans un fichier وفي نفس الوقت ت afficher لي 6 اشهر الاولى. كي نقول تسجلوها في file، اول فكره تجي في بالكم c'est redirection, OK، مش نسميه pass.txt, pass sort، يعني pour indiquer راهي sort trié. كي ن lancer ال commande هذه déjà ما afficher لي حتى ligne. علاش؟ خاطر كي نحي ال commande هكا déjà ال redirection تعدد لل file pass trié اللي هو ده مش l'objectif نتاعي. L'objectif نتاعي نحب ال résultat نتاع la commande sort trié يتسجلوا في fichier وفي نفس الوقت afficher لي 6 الاولى, OK. هذا ما تجيش بال façon هذه، يجي كان avec la commande tee. Donc la commande tee يا شباب il va dupliquer tout simplement, d'accord, ال résultat اللي جاي من هنا اللي هي sort, d'accord. Donc le résultat de la commande sort sera enregistré dans fichier qui s'appelle passwd sort وفي نفس الوقت نفس ال résultat هذا يتعدى بال commande head moins 6, OK. نجم تشوفوا معايا, d'accord. Donc لو تمشوا تعملوا cat على ال file هذا مش تقول contenu نتاع la commande sort déjà etc passwd في نفس الوقت ي afficher لي 6 الاولى, OK. Donc la commande tee, d'accord, très essentiel cette commande tee هذه, d'accord. Donc on va dupliquer bien sûr donc le flux بتاعي اللي جاي من اليسار يتعدى اليمين وهي sera traitée عندها localement, OK. مثلا عندي l'exemple هذا d'accord. Donc la commande tee اعطيني liste مثلا نتاع les employés كلهم، لكن نحط لي اسامي les users في un fichier qui s'appelle users و ça c'est très très essentiel. به توا يا شباب نسالكم question صغيرون ومهم جدا شباب. نحن مقبله كان تلاحظوا ن lancer في la commande find, donc plutôt pas mal de fois, d'accord. Donc la commande find plutôt مش هذه، donc r find, non ما تمش find, yep. C'est ça la commande que j'ai exécutée قبيله. على فكره ال commande هذه تعطيني شباب، تعطيني liste نتاع les files الكل. L'objectif نتاعي c'est simple، اعطيني quels sont les fichiers مع ال position de ligne qui contient le mot-clé Linux. Quels sont les fichiers اللي يتموا ب etc، لا سامحني، اللي تحت etc يتموا ب .conf qui contient le mot-clé Linux, qui contient le mot-clé Linux. Donc, c'est la commande grep. Donc, grep CentOS /etc /passwd. Donc, la commande grep تعمل recherche في وسط les fichiers. كي تحب تلوج على files، généralement on lance la commande find باش نلوجوا لها. Mais pour la commande grep تلوج في وسط ال files. لكن على فكرة نجم زاد نعمل cat /etc passwd. ال résultat نتاع ال commande cat يولي comme étant l'argument d'entrée نتاع la commande grep CentOS. OK، واعطوني même résultat. ال commande grep هذه تتاكي directement ال files، لكن هذه j'ai affiché ال contenu fichier، لكن بعد عملت عليها filtrage. هذا c'est un filtrage. Donc grep هذا يتسمى motif. Donc on a cherché que les mots clés qui s'appellent CentOS في وسط ال file نتاعي passwd. D'accord شباب؟ باهي. Donc الفكره نتاعي شنو هي؟ Qu'est-ce que vous pensez توا؟ انا عطيتكم un scénario: quels sont les fichiers qui contiennent le mot clé Linux. Donc يعني هنا نعمل pipe ونجي نقولوا grep Linux. C'est bon ça? Qu'est-ce que vous pensez? اول حاجه afficher لي donc permission denied، هذاك c'est logique puisque مانيش root déjà. لكن المشكله نتاعي afficher لي اسامي les files contient le mot clé Linux، ما افيشاليش le contenu نتاعهم. شباب العلاء، ما افيشاليش le contenu نتاعهم. باهي، نحب نعاود نلانسي ال commande هذه، لكن يا شباب ما نحبش ال serveur ال commande find تافيشي لي des erreurs. نحب نانولي l'interprétation des erreurs، ما نحبش. Donc 2 supérieur vers dev null، وهذا c'est un périphérique virtuel dev null. Je sais pas est-ce que حكيت عليه قبل ولا ما حكيتش عليه. Je pense حكيت عليه في بداية نهار l'installation، d'accord؟ ولا بعد، pas de problème، نحكي عليه توا déjà. Donc /dev null هذه c'est un périphérique /dev تحت device، c'est un virtual device. الهدف نتاعو اي message redirigé vers dev null n'est plus traité par le CPU ou bien par le kernel، ما عادش traité par ال noyau نتاعي. D'accord شباب؟ يعني كي لانسي ال commande هذه، اي message d'erreur ne sera plus déjà redirigé vers tout simplement vers dev null. D'accord شباب؟ ما وصلتش l'objectif نتاعي. L'objectif نتاعي c'est simple. L'objectif نتاعي quels sont les fichiers اللي المحتوى نتاعهم، le contenu نتاعهم contient le mot clé، ماهوش الاسم نتاعهم. La commande grep Linux insuffisante. يعني l'objectif نتاعي تعرفوا شنو يا شباب؟ عباره تعملوا grep كلمه Linux وين؟ في tous les fichiers اللي هما تحت ال etc هذوما الكل. يعني عباره نحبكم تعملوا grep Linux تلوجوا لي في ال fichier هذا، هكا مش موجود، تتعدوا لل fichier الثاني مش موجود، تتعدوا لل fichier الرابع والخامس والسادس وكلهم وكل، تعملوا لي d'accord accès على الكل. يعني l'objectif نتاعي ال find هذا ال résultat نتاعهم كلهم نحب نلانسي عليهم كل fichier تشوف فيه هذا كلهم، نحب نلانسي عليهم grep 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 كلهم grep Linux grep Linux. OK، على فكره دي c'est un peu difficile, d'accord? Directement avec les commandes هذوما non. Donc soit نعمل boucle ou bien نمشي نلانسي une autre commande qui s'appelle xargs. Xargs تعطيني des informations. على فكره ال grep قويه برشا، نجم نزيدها -n number line، وكيما نجم نقولها --color. Donc افيشيت لي بال couleur، تنجم تشوفوا déjà gris هنا وال vert هنا وبالروج. على فكره l'option -n pour indiquer number line تعطيني كلمه Linux موجوده في ال fichier هذا في ال ligne 54، كلمه Linux موجوده في ال fichier هذا في ال ligne 12، كلمه Linux موجوده في ال fichier Anaconda في ال ligne 231 et ainsi de suite. D'accord شباب؟ Donc --color تافيشي لي بال couleur هكا روج ودنيا باش plus de lisibilité, d'accord? وفي نفس الوقت donc. D'accord, donc moins n pour indiquer number of line. شباب، كي نحب توا نقول لكم كلمة هذه déjà ويني؟ اعطيني الاسامي كلمة Linux soit minuscule ou bien majuscule. على فكرة يا شباب، ما حكيت، ما نسيت، ما حكيتش touch file، touch file، touch file، touch file. تتوقعوا هنا est-ce que ال serveur يصنع في des fichiers جدد ولا يصنع في des ولا يعاود يصنع في نفس ال file؟ شباب، qu'est-ce que vous pensez؟ Est-ce que يصنع في des fichiers جدد ولا في même fichier؟ Est-ce que l'Unix c'est case sensitive ولا case insensitive؟ Sensitive. Sensitive. يعني كي نعمل ll مش نجي عندي déjà beaucoup de fichiers في التناول. OK، وحتى كي نزيد moins i déjà، d'accord، كلهم شنو عندهم؟ عندهم un numéro de inode différent. يعني déjà صنعت presque 6 ولا 8 files، ال taille تاعهم zéro، d'accord، mais ce sont différents. Donc هذاك علاش كي نحب نرجع لل commande نتاعي déjà find يا شباب، ونحب نلوج donc grep Linux minuscule ولا majuscule، نجم نزيد moins i هنا pour indiquer insensitive case. Déjà تنجم تشوفوا déjà خرج لي commande Linux majuscule، commande هذه Linux minuscule، peu n'importe. Donc يفيشيهم لي كلهم déjà et cette commande c'est très intéressant. هذوما liste des commandes que j'ai exécutées. C'est bon شباب؟ به على فكره juste المره اللي فاتت وصلت avec le groupe الاول à ce stade. تحبوا نكملوا ولا c'est bon pour aujourd'hui؟ عندكم des questions؟ C'est bien, donc pas de questions، donc فاهمين، واضحه الامور، excellent. يعني نجموا نعملوا test بعد ان شاء الله بعد العيد، يكون test هكا un peu donc costaud شويه، نتاع نصيف ساعه ولا نتاع ساعه. C'est bien، الحمد لله، très bien. Donc vous avez bien compris donc. Oui monsieur، vas-y. Juste xargs، ما فهمتش exactement اش تعمل، معناتها est-ce que تعطيك des arguments spéciaux ولا تعمل boucle ولا اش تعمل؟ اي fichier خارج من هنا من ال résultat نتاع commande find يولي عباره grep moins n color x fichier par fichier، كايني عملت boucle. D'accord صديقي؟ واضح، ما خاطر قلت peut-être هو معناتها كيما ريت ال résultat هذا نتاعي، باش نوريك الكلهم. L'objectif نتاعي تعرف نحب نعمله؟ نحب نلانسي عليهم commande grep moins n color Linux، fichier الاول، ال fichier الثاني، ال fichier الثالث، d'accord؟ خاطر هي كي نحكي كلمه xargs، شوفوا معايا، كي نحكي كلمه xargs، ال commande grep تشوف هذا الكل كاينه texte. ال résultat نتاع ال commande find هذا تشوفوا كاينه texte، معايا ولا؟ وتعطيني grep Linux كاينه texte. Or ماهوش هذا l'objectif نتاعي. L'objectif نتاعي على كل ligne نتاع résultat de la commande find، على كل ligne نحب نتريتيه comme étant un fichier ولا argument لل commande grep plutôt، d'accord؟ خاطر ال commande grep علاش قبل تعمدت عملت cat /etc/passwd et après j'ai tapé grep CentOS، donc على ال contenu كامل عملت filtrage على ال contenu، وال contenu نتاعي هو شنو هو؟ هو cat، d'accord؟ يعني هنا ال résultat نتاعي اللي لانسيتو تو هنا عباره ال résultat نتاع ال commande find، ال commande grep شافته كاينه fichier، d'accord؟ كاينه fichier، يعني كاينه résultat d'un fichier. Or ماهوش هذا l'objectif نتاعي. L'objectif نتاعي نحب نلوج في كل ligne، في كل fichier في وسطه، مش par nom، في اسم في وسط ال files. Donc هذه هي ال solution تاعنا، c'est la commande xargs. Xargs يا شباب، d'accord؟ ال résultat نتاع ال commande find، خديت راني exemple find، راه مش obligation، ها خديت exemple find، d'accord؟ Donc الهدف نتاع ال xargs، ال résultat نتاع هذا مش يولي ال commande هذه comme étant un argument d'entrée de cette commande، d'accord؟ يعني عندي 100 fichier ترجع لي find، نمشي نعمل grep على 100 fichier، grep Linux fichier الاول، grep Linux fichier الثاني في وسطه، يعني لو في وسط ال fichier الاول، في وسط ال fichier الثاني، في وسط ال fichier الثالث، حتى نوصل 100 fichier مثلا. C'est bon شباب؟ ان شاء الله نكون جاوبتك على ال question. واضح. Est-ce que c'est clair réponse؟ Très bien. Avez-vous d'autres questions شباب؟ Avez-vous des questions؟ Oh, الحمد لله كل شيء واضح, c'est clair, très bien. Donc متمنى توا ان الامور مريقله بعد on va amuser bien ان شاء الله في les examens, في ال test plutôt. به شباب نحن juste باش نعطيكم information صغيره. La dernière fois وصلنا ce stade, donc مع les collègues نتاعكم تحبوا نزيدوا ou bien c'est bon pour aujourd'hui باش تبقوا ديما synchronisés في نفس ال niveau مع ال groupe الاول؟ Qu'est-ce que vous pensez? كانكم مازلتوا في ال forme, on peut ajouter, donc ما عنديش حتى مشكله déjà. Sinon, on peut s'arrêter ici. ما عنديش حتى مشكله كيف كيف, pas de problème, pas de souci اصلا. تصور ça va monsieur, déjà برشا information ات هذوما الكل. باهي, d'accord, avec plaisir, ما يسالش. باهي, d'accord, donc الله يبارك فيك. باهي شباب, juste تكمل donc نكمل donc ال meeting نبعث لكم ال cours. Je pense لقيتوا ال cours موجود depuis الجمعه اللي فاتت هكا ولا نعاود نبعث؟ موجوده, très bien, très bien, d'accord. Donc كهو, merci beaucoup. نقول لكم donc ملتقانا الاسبوع القادم ان شاء الله. اي واحد كان عنده question ولا حاجه ينجم يبعث لي même حتى في وسط الجمعه déjà, ما عندي حتى مشكله. Entre autres, donc كهو, c'est bon. نقول لكم شهيه طيبه وملتقانا donc الاسبوع القادم ان شاء الله وبالتوفيق الناس الكل ان شاء الله. شيء طيب. عاشك بسلامة. Bye bye, حظ موفق ان شاء الله، الله المستعان. السلام عليكم.